lega side baru macak di lanang. Nah, syukur-syukur doang. Ndeq kembe-kembe di lanang, alhamdulillah. Mau silaturahim. Dan sekali lagi mohon maaf. Terhormat, mudah-mudahan kita senantiasa mendapatkan rahmat dari Allah Taala. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, Bapak dan Ibu yang selalu mengikuti online juga kadang-kadang. Mungkin, kalau nggak salah minggu lalu grup yang minggu Ustaz Azhar gitu. Ya, alhamdulillah. Nah, makin dia memang perlu waktu banyak turun dulu. Wabil khusus wilayah Datu Watan di kekurangan turun dulu. Laguq araq uleq, araq dia mangkin niki, mohon maaf, musim berangkat umrah ganti-ganti turun dulu berangkat niki. Lalu uleq, lalu uleq. Ya, artinya, alhamdulillah sambil ngaji, sambil mau silaturahim di Mekah dan Madinah. Mudah-mudahan yang mundur, yang belum berangkat, ditakdirkan oleh Allah Taala mau berangkat haji, mau berangkat umrah. Amin ya rabbal alamin. Nah, mari kita doakan guru-guru kita semua yang masih hidup tetap sehat walafiat. Wabil khusus kepada organisasi kita, terutama kepada Ummuna Hajjah Siti Raihanun Zainuddin Abdul Majid An-Nasikah Al-Barrah Al-Mujahidah. Mudah-mudahan beliau tetap sehat walafiat. Kepada Maulana Syekh Hamzah Nurdin juga demikian. Mudah-mudahan beliau tetap sehat walafiat. Ala hazihi niyah wa ala kulli niyatin shalihah. Kepada guru-guru kita semua, para masyayikh kita yang masih hidup, senantiasa dalam lindungan Allah Taala. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Mami-mami, ibu-ibu, selaku jamaah, alhamdulillah, selaku warga Nahdlatul Wathan, enggak doang pegawean kan deh, ngaji, sembahyang, layakan, bersedekah. Nah, satu-satunya amal yang perlu era, si selamat yang perlu era di dalam kubur adalah ngaji maraq ini. Salah satu pegawean si nyelamatang tiang pelungguh di dalam kubur ngaji maraq ini. Sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bedoe sahabat aran Sayyidina Abdullah bin Mas'ud. Abdullah bin Mas'ud niki leq dalam riwayatnya ya kurus. Kurus terus konteq awak. Laguq kangen siq Nabi. Nah, maraq bahasa kasar, lamun Nabi kangen tiang pelungguh jelas gitu. Wah, selamat dunia, selamat. Di mana naraq due badan ta wayan aja. Laguq nah, Nabi kangen tiang. Ya, pengadeq-adeq Nabi niki. Warisan Nabi mangkin niki adalah di bawah dunia. Rasulullah tidak mewariskan dunia, tidak mewariskan emas perak, melainkan yang diwariskan oleh Nabi tiang pelungguh Al-Quran dan Sunnah. Belajar Al-Quran tiang pelungguh, belajar Sunnah atau ngaji Sunnah pada model niki. Ya niki warisan Nabi. Pengadeq Nabi. Pertama, tidak dibenarkan kita itu adalah benci kepada dengan alim. Ajarannya tiang pelungguh oleh Bapak Maulana Syekh dan guru-guru kita semua. Ndeq tekanggo benci jok dengan alim. Ndeq tekanggo benci kepada ulama. Sai-sai benci kepada dengan alim, dengan ulama, seperti dia benci kepada Rasulullah. Kenapa demikian? Karena al-ulama warasatul anbiya. Ulama itu adalah pewaris para nabi. Ndeq kanggo nggih, kedah ndeq kanggo benci, ndeq kanggo sumpah, guru-guru tiang pelungguh. Karena kenapa? Wasiat atau penerus satu-satunya dari Rasulullah adalah para ulama. Nah, yang kedua adalah pengadeq-pengadeq Nabi, majelis ilmu seperti ini. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam sebuah hadis dikatakan, menyatakan, "Iza marartum bi riyadil jannah farta'u." Lamun pada liwat leq kebun surga, pada rapat, pada datang, liwat leq kebun surga, dengar kebun surga, apa maksudnya di sini? Sahabat berkata, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Wa ma riyadul jannah ya Rasulullah?" Di sana kebun surga ya Rasulullah. Majlis ilmu, majlis zikir. Majlis ilmu, majlis zikir. Ibu-ibu. Dia jepit niki. Dia tahu niki, biar bentar adik. Au nene. Nggih. Nah, ibu-ibu, kira-kira lamun te ngaji maraq model niki araq dengan susah? Ah, araq ya atau susah? Araq laguq sekediq lah. Endi araq doang susah te laguq sekediq. Andai kata araq otang barinte kurang tepikir kah? Sehingga ia bahasa Nabi sallallahu alaihi wasallam, ketika ada orang hadir di majelis ilmu, majelis zikir, haffat alaihimul malaikah. Mereka itu dikelilingi oleh malaikat. Tiang pelungguh niki dikelilingi oleh malaikat. Laguq maraq basante yaq tegitaq ya. Ngumbe ruan malaikat nono. Andai kata tegitaq malaikat selapuqan tene, be, mungkin palang ite selapuqan. Laguq ia sadiq ite gitaq leq Allah Taala. Laguq ia jelasang leq dalam hadis, lamun majlis ilmu, majlis zikir di dunia, haffat alaihimul malaikah. Mereka itu dikelilingi oleh malaikat. Tapi percaya apa ndeq nene? Ngendeng jok Allah Taala mele ku gitaq malaikat, nya kata ngaji. Ya na bau masih endah. Laguq ia jelasang leq Nabinte bahwa lamun te ngaji maraq model niki kelilingne ite oleh malaikat. Wa anzala alaihimus sakinah. Diturunkan atas mereka ketenangan. Tenang gitu. Kalau bareh mani uleq bareh, jeraq te sembahyang Isya uleq masing-masing, jeraq te bekelor, datang dengan nagih susah malik. Lamun nyakat ngaji, timaq araq otang te di semal dengan datang nagih. Kalau nganti bareh leq jebak balen te. Nah, tapi itu janji Rasulullah. Orang yang hadir di majelis ilmu, yang hadir di majelis zikir itu adalah ia aran taman surga. Taman surga taoq niki. Jadi surga leq akhirat niki bedoe cabang leq dunia. Nambe cabang leq dunia, majelis ilmu, majelis zikir. Seolah-olah kita duduk di ranting surga. Subhanallah, leq dalam riwayat jelasang leq guru-guru ente selapuq. Ketika tiang pelungguh hadir di majelis ilmu maraq model niki, berdoa malaikat leq atas ulunte. Sampai 300 malaikat leq atas otakte maraq basante neh, sampai aras Allah Taala. Ya Allah, ampuni dengan siq ngaji neh. Contoh aran tiang Mustafa, ya Allah, ampuni Mustafa nyakana ngaji. Ya Allah, ampuni dengan toaqne. Ndeq ite doang, dengan toaqne doa yang endah. Ampuni papuq baluqne endah, ya Allah. Ya Allah, ampuni toker gondengne endah, ya Allah. Ndeq ite doang mauq ampunan ngendeng oleh malaikat kepada Allah Taala ketika ngaji maraq model niki. Inaq amaqte mauq pahala. Papuq baluqte mauq pahala endah. Sampai atas mauq pahala. Tedemen apa ndeq? Kade ndeq sekali seminggu ngono aja, bilong malam. Subhanallah. Demen te jari umat Nabi Muhammad. Simpan doang pahala tiang pelungguh ngaji niki. Ya Allah. Angkaq karing sekali seantar syukur te jari warga Nahdlatul Wathan. Nengkat ngaji, jemaq araq layatan. Laguq dendeq tepuji batur temati deh. Laguq ngeno siq beleq pahalante deh. Enggak ada ngaji pikirante. Ngaji, besedekah, lalu layatan. Leq kubur dah tengaji. Dah tesyukur apa ndeq? Syukur. Mudah-mudahan tebareng-bareng dengan dunia sampai akhirat bersama guru besar kita. Amin ya rabbal alamin. Nah, jadi ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bemanik, "Iza marartum bi riyadil jannah farta'u." Lamun pada liwat leq kebun surga, pada rapat. Kah. Sehingga leq sopoq hadis mengatakan, "Kun aliman." Kah, pada jari dengan alim. Lamun ndeq tebauq jari dengan alim, au muta'alliman. Jari penuntut ilmu bilang jelo bilang malam. Bau bilang jelo bilang malam. Tamaq bija jari tiang pelungguh sekolah, leq sekolah tiang pelungguh niki. Tamaq jok asrama, belajar, muta'allim, jari belajar, jari dengan alim. Kasan ndeq tebauq jari dengan alim, jari muta'allim bilang jelo bilang malam, au mustami'an. Mana-mana jari pendengar sekali seminggu. Anggaplah contoh. Alhamdulillah uleq ite. Berangan-angan tiang pelungguh berniat, laun tiang lamun ku sehat, harus ku datang ngaji malik. Wah, mauq tiang pelungguh pahala. Au mustami'an, senang ite dengar walaupun sekali seminggu. Ndeq bau sekali seminggu, au muhibban. Senang tiang pelungguh jok dengan ngaji. Neja susah itu. Sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lanjutan hadis itu mengatakan, "Wala takun khamisan," ndeq jari golongan si kelima, fatahlik. Ai fatuhlik. Apa maksudnya golongan kelima? Golongan pembenci. Ndeq keruan judul angante, atente no ndeq keruan. Ndeq tejari dengan alim. Benci te kance dengan alim. Ndeq tejari muta'allim. Ndeq te demen ngaji malik. Ndeq te lalo ngaji side. Aduh, side-side wah lalo ngaji. Ndeq perlu ku ngaji. Molah kan te. Molah te, neneq kaji Allah Taala sampai berkuasa. Ndeq demen ite jok dengan alim, ndeq te demen dengan ngaji, ndeq te demen. Ndeq te demen endah kance dengan si lalo ngaji. Ndeq lalo ngaji kance ie jaq ndeq keruan judulne manusia no. Ndeq sekolah jok tu, macam-macam. Lamun tejari golongan pembenci, hancur ite, binasa ite leq dunia. Secara jamak-jamak, secara kasarne ndeq, barang temate-mate leq dunia. Temate-mate ndeq naraq kene te idup. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, apa, dalam hadis, Allah Subhanahu wa Ta'ala sangat senang kepada seorang hamba, ansahum li ibadih. Bau nesehatin baturne walaupun sekediq. Mana-mana tetejak batur, tit lalo ngaji, tit lalo sembahyang. Ne jendeq, dengan ngaji balaqne, dengan layatan balaqne, dengan tama umpama Hizbullah balaqne, kepeng ne ie ndeq tekadu ndeq. Kepeng ite tekadu. Contoh doang ndeq. Ite besedekah, dendeq lueq-lueq de besedekah. No gitaq anak de, balur kepeng kue pena. No contoh. Sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, apa, pesan beliau adalah untuk kebaikan, masalah kebaikan kah, watawasau bil haqqi, di dalam Al-Quran jelas. Watawasau bil haqqi, watawasau bis sabri. Oleh Imam Ali, Sayyidina Ali mengatakan, andai kata ndeq tekanggoq dengan, maka yang paling aman adalah aranan teteduq basante. Ba araq doang so ite ndeq tekanggoq batur kan? Paling abdal, paling aman, dendeq tesugulang suara, aranan teteduq. Apabila engkau tidak suka kepada seseorang, uskut, maka diamlah. Ie ajaran ite leq Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Lima bareh tenginam bau. Toloqne alhamdulillah endah ndeq kembe-kembe. Cuma lamun ndeq tetoloq bareh lirik-lirik ne tuan guru ne. Nah, anti julu anti tepang aiq baruq temulai ngaji bareh pelungguh naiq ne doang serius pelinggih. Nah, lanjut ibu-ibu. Lanjut nggih. Nah, si pertama apa manik Nabi tiang pelungguh? Jari dengan alim. Ndeq tebau jari dengan alim, mana-mana tejari tu nuntut. Ndeq bilang jelo, mana-mana sekali seminggu. Nah, ndeq bau sekali seminggu, mana-mana tedeman kepada pengajian. Nah, dendeq jari golongan kelima, pembenci. Dengan gaweq bagus ite sili. Dengan gaweq bagus ite gedak. Dengan gaweq bagus ite sakit angen. Kah, napi nyanyian Bapak Maulana Syekh non di dalam syairne? Tebarang-barang nggih. Nah, apa ngene? Sakit jahit ndeq naraq oatne. Sakit jahit ndeq naraq oatne. Selainan site beguru, selainan site beguru. Batur-batur si masih iri, masih hasad, masih dengki. Tebeguru ngaji leq Nahdlatul Wathan, agan eraq leq akhirat. Tebeguru ngaji leq Nahdlatul Wathan, agan ndeq tenyesal eraq leq akhirat. Ne tanamang. Andeq pengadeq-adeq guru besar tiang pelungguh. Andeq ndeq tetao hadis, lueq nyanyian-nyanyian wasiat yang ditinggalkan kepada kita. Maraq biasa no, inaq amaq no. Luar biasa. Lamun tepikir luar biasa dahsyat niki. Apa syair inaq amaq niki? Inaq amaqku semeton jariku pade, ndeq naraq ite gen kekal leq dunie. Dakaq tesugi, dakaq tebangsa mulie, ndeq naraq gune mun ndeq naraq agame. Pacu gamaqne ngaji, sembahyang, puase, mudahan gamaq tepade tame surga. Pacu gamaqne ngaji, sembahyang, puase, mudahan gamaq ite pade tame surga. Subhanallah. Nah, tantih ngebang jelo nggih. Hormat. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Nah, terlanjut nggih. Nah, baca satu atau dua hadis niki nggih. Jadi alu-alu ta ngaji. Sopoq hadis niki taoqan leq Ustaz Zaki, aran hadis kitab Mukhtarul Ahadits. Isnani la yanzuru ilaihima yaumil qiyamah. Araq dua kelompok eraq tidak dipandang keduanya leq jelo kiamat. Jadi eraq leq jelo kiamat, araq dua kelompok dengan ne laguq lamun ndeqne bertobat. Ne sering tasampeang laguq taulangi malik. Araq dua kelompok eraq leq jelo kiamat, ndeqne bau pandangan dengan Allah Ta'ala dan dari Rasulullah. Ndeqne araq bau bantu ita eraq leq jelo kiamat, kecuali Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Laguq araq dua kelompok ne tidak dipandang oleh Allah Ta'ala dan dipandang oleh Rasulullah. Nah, si pertama adalah qati'ur rahim, dengan-dengan siq girang mutusang silaturahim. Ini harus tasampeang. Harus kita sampaikan ini tentang silaturahim. Mohon maaf, suara tiang masih belum normal ya. Karena ita leq gubuk gempang te ni, mohon maaf, lueq ita girang besiaq kanca semeton jari. Tetu apa ndeq tetu? Tetu apa tetu? Tetu ente kah? Ndeq tulak tinggi-tinggi pengajian ta ne, ta saling pantok diriq ta masing-masing. Laguq ya sabda Nabi, Nabi tiang pelungguh bebasa, bukan suara dari ustaz atau dari tuan guru, tidak. Laguq ya basa Nabi tiang pelungguh, isnani la yanzuru ilaihima yaumal qiyamah. Dua kelompok lamun ndeqne bertaubat leq atas dunia, dia tidak akan dipandang oleh Allah Ta'ala dan tidak dipandang oleh Rasulullah eraq leq jelo kiamat. Si pertama niki apa? Qati'ur rahim. Dengan siq mutusang silaturahim kanca semeton jarine. No maraq biasa tiang sering bejoraq-joraq sampaikan, gara-gara apa inaq-inaq? Gara-gara kebon, gara-gara bangkat, gara-gara kepek, gara-gara sampi endah. Ya Rabbana lakal hamd. Warisan. Ya wah ita nih. Lueq ita besiaq kanca semeton jari, gara-gara apa beruq? Ulang barang-barang. Andi ulang antok. Gara-gara kebon, gara-gara bangkat, gara-gara kepeng, gara sampi. Oh ya, sampi. Ya Allah. Subhanallah. Mudah-mudahan leq niki jaq ndeq naraq deh. Araq ke atau ndeq naraq? Tapi jujur kah? Ya, ya, ta saling sindir nene jaq. Laguq ya bahasa Nabi tiang pelungguh. Ya, tulak saling sindir. Ya, tengarang-ngarang endah. Laguq ne pesan Nabi tiang pelungguh. Rasulullah Nabi tiang pelungguh. Isnani la yanzuru ilaihima yaumal qiyamah. Dua dengan, kelompok dengan ne, yaq naq mauq penulung dengan Allah Ta'ala, yaq naq mauq tulung oleh Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam eraq leq jelo kiamat. Jelas niki. Karingah kali, ya, suaran ustaz niki. Laguq ya bahasa Nabi tiang pelungguh, kita sekadar baca doang niki. Ulang malik nggih. Dua dengan, ya, naq mauq pandangan rahmat dari Allah dan dari Rasulullah eraq leq jelo kiamat, yakni si pertama qati'ur rahim, dengan-dengan siq girang putusang silaturahim kanca semeton jari. Gara-gara apa? Gara-gara kebon, gara-gara bangkat, gara-gara kepeng. No, gara-gara sampi malik berumbuk. Ya Allah. Bapantas azab musibah no ya angkat, tidak diangkat oleh Allah Ta'ala. Aroh-aroh. Mili ta saling angkat toba, angkat ladik deh. Wah, wah, ku besemeton kanca kamu dengan dunia sampai akhirat. La ilaha illallah. Gayanta ngono deh. Wah, wah, ku besemeton kanca kamu. La ilaha. Lamun te masih sehat, silaq. Lamun te masih sehat, bau doang. Laguq lamun wah te mate, lamun wah te diriq, sai gen bantu ite? Semeton doang. Laguq siq angkuh te separuh deh. Lamun araq nyaka lueq kepeng benang te. La ilaha illallah. Atas taoq te. Seolah-olah ndeq naraq semeton jari. Mesaq te ipin dunia. Ampun, engke ne te ngeraos karing sekali tepantok diri te masing-masing. Zaman nengka ne, la ilaha illallah. Lamun lueq, doe badan te lueq semeton te. Tetu ke? Ne, isa laraq te uleq lengan Malaysia, bapak-bapak, mami-mami. Lueq kepeng te jauq uleq. Eh, bilang malam dang datang ngerokok. Lamun wah 2 bulan sai gen datang jok balen te. Ndeq mele ndak sugulang kupi wah 2 bulan. Araq lengan Saudi, misal araq keluarga te uleq, beru-beru ne uleq, lueq keluarga jari datang. Masih tebal dompet te dengan. Lamun wah kurang dompet, jari naraq tanda. Lamun lueq doe bandan te, akhir zaman nengke. Walaupun keluarga jauh, aku ne ite, keluargangku no, si beleq balene no keluargangku. Si bedoe helar no, semeton jamaq bapakku, abangku. Laguq lamun te diriq, ya Allah. Timaq semeton, pisaq jari, pisaq pandas nggih. Ndeq ke semeton de no, jauq, ite ngene jauq. La haula wala quwwata illa billah. Sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, tidak demikian. Saudaramu, apalagi besemeton araq daraq, silsilah darah. Andai pun tidak ada darah, susah senang sebenarnya deh. Tesaling senyum, tesaling bantu, tesaling kangen. Kah mudah-mudahan berkat tiang pelungguh ngaji, berkat tiang pelungguh selalu mengaji, wabil khusus leq organisasi ente ne, araq jari obat angen te, oat angen te. Kah tulak malik kah. Si wah kedung, wah tebesiaq kance semeton, kah sindeman te mate becat saling sapa. Tekan becat saling sapa. Masalahne, bilo urusan te. Uniti te. Yang penting wah sampeang aran niki, nggih. Nah, jauh terserah pelungguh, pelungguh lebih wikan. Pelinggih pi lebih taoq mungkin, nggih. Laguq ya pesan Nabi tiang pelungguh, sampai mate ndeq iniq bertaubat memutuskan silaturahim, eraq leq jelo kiamat, yaq temauq pandangan dari Allah dan Rasulullah. La ilaha illallah. Teperkara tanaq, la ilaha illallah. Ya kepusing pengadilan ceritane, ya doang. Kepala desa pusing, no pusing. Baya doang, terebut tanaq seara dua ara sampai seantero Lombok. Tepesiaqan setriliun jari ngumbe-ngumbe nende. Ne tepesiaqan seara dua ara, merebut, rebut apa aran tanaq, innalillah. Si jari masalahne adalah jaraq terebut tanaq no, terus mati itu terus. Ngumbe mami. Jaraq tesaling rebut tanaq no. Syukur-syukur lamun hak te ndeq naraq masalah. Ne misal ndeq ne hak te, tesaling rebut tanaq, hak semeton jari ente tebait. Menang ite perkara, terus mati ite. La ilaha illallah. La ilaha. Sai gen senang? Sai gen senang, mami? Ibu ne senang. Senina ada senang leq dunia molah. Jual de tanaq semamaq de, wah rebut. Suruq de semamaq de, semamaq pelinggih pe. Bait be kakaq lumayan, kakaq dua ara kakaq. Anak te lueq sekolah no. Laguq ndeq ie anak hakne. Ie anak hak semamam pe suruq, bait tanaq semetonne, sai bedosa? Hah? Terus wah rebutne tanaq semetonne, tiba-tiba mate semamaq pelinggih pe. Jual pe tanaqne. Yang sering bejoraq mengatakan apa? Lamun wah temate terus, zikir ite leq dalam kubur te. Apa uni ite zikir? Ite lelah, ye molah. Ite lelah, ye molah. Ite lelah, ye molah. No apalne no. Ite lelah, ye molah. Kah, sindeq tanaq ite kali sekali Bukan tiang nyinggung segala macam, lamun ndeq ine tanaq kebon bangkat te, tindi-tindi. Karena leq sopoq hadis, leq dalam hadisne, leq dalam kitabne jelasang ne endah. Sai-sai bait tanaq baturne, tanaq bangkat atau tanaq kebon atau tanaq pekarangan, sejengkal doang leq bawon dunia, leq atas dunia, lemaq leq jelo kiamat akan dikalungkan dengan pituq petala bumi. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Ne jari perenungan te deh. Bau doang ndeq naraq masalah. Lamun ndeq temate. Ndeq naraq masalah leq dunia ne. Lamun ndeq temate. Laguq jari masalah ne gin temate ne jari masalah. Leq dalam sopoq hadis ne tebaca sekediq ne. Atani Jibril faqala. Telah datang kepadaku Jibril. Maksudne leq hadis kudusi. Ya Muhammad, wahai Muhammad. Ne hitapne kepada kita semua. Ish ma syi'ta fa innaka mait. Fa innaka maitun. Kah pada idup, mbe jaq mele pada idup, inaq. Mbe pala mele pada idup, mamiq. Selapuq te. Laguq ingat, gin te pada mati. Iye jari masalah ne. Mbe jaq mele pada idup. Mele sembahyang, mele ndeq, ndaraq masalah. Mohon maaf, mele memaling, mele berzina, mele maksiat, terserah. Laguq ingat, gin te pada mati. Ya taoq masalah ne. Andai kata ndeq temate jemaah, silaq be. Ya Rasulullah, la haula wala quwwata illa. Ya basa Nabi tiang pelungguh, "Ish ma syi'ta fa innaka mait." Hiduplah semaumu di atas dunia ini, tetapi ingat, engkau akan mati. Mele sembahyang, mele ndeq, mele ngaji, mele ndeq, mele beramal, mele ndeq, ndeq araq masalah. Bagi Allah Ta'ala ndeq ne butuh endah. Allah Ta'ala sekediq pun ndeq ne butuh ibadah kita. Karena Allah tetap tinggi dengan ketinggiannya. Tetap mulia dengan kemuliaannya. Ite tenunas jok Allah Ta'ala. Selapuq te leq julun Allah Ta'ala ne ite miskin, derek leq julun Allah Ta'ala. Dengan sugih ngendeng jok Allah Ta'ala. Dengan kurang biayane, kurang kepengne, nunas jok Allah Ta'ala. Selapuq te di mata Allah Ta'ala kita hina. Kah nengke ya tepikir barang-barang deh, jok tiang so endah. Ish ma syi'ta fa innaka mait. Hiduplah semaumu di atas dunia ini, tapi ingat, engkau akan mati. Bikin telai lamun wah temate. Bergerak-gerak di nara, oleh dunia bau doang. Nyakat te sehat, due bandan te araq bau doang. Laguq lamun wah temate enggaq ne sebut ne deh. Mbe laiq ne inaq kakaq no wah ne mate. Lamun tebagus, apa doane? Alhamdulillah, mudah-mudahan ne selamet di dalam kubur. Laguq lamun te girang ngaraosin batur, girang pitnah batur, pelit te tutuq balung, dende naraq dengan kenaq isiq te, lamun temate apa unin dengan? Alhamdulillah. Nantaq pun mate. No, coba. Wah temate masih sumpaq ne ite dengan. Tetu neke. Allah. Lamun tebagus, sebutan tebagus lamun wah temate. Kah mudah-mudahan selamet leq dalam kubur kaya. Taone, ramahne, girang ne besedekah, ndeq ne pelit. Laguq baruq tegirang pitnah batur, girang macem-macem leq gubuk, tengaq gubuk. Lamun temate apa unin dengan alhamdulillah. Nantaq ne mate, rasaq ne kan. Allah, ndeq kanggo muni ngeno timaq ngeno deh. Laguq no paling tidak muni dengan kalur kan mate. Coba. Orang yang jejak negatif akan selalu disebut negatif. Nah, oleh karena itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Ish ma syi'ta fa innaka mait." Kah pada idup mbe jaq mele pada idup di atas dunia, laguq ingat gin te pada mati. "Wahbib ma syi'ta fa innaka mufaraqah." Cintailah apa yang ingin kau cintai di atas dunia ini, semaumu, apa saja, Laguq ingat, engkau akan berpisah dengannya. Kangen ite jok seninaqte, jok anak jarinte, pasti gen te berpisah. Ndeq te, mohon maaf, ndeq te beseang berpisah dengan kematian. Kangen jok doe bande, harta, montor, segala macam. Masih ye tetap tinggal, laguq ite wah juluan temate, berpisah doang ite. Maraq biasa tebejoraq deh. Masuk maq, oh, kocok. Bahasa kemang kerango. Dengan mame muni kance seninaqne lamun masih sehat. Maraq biasa niki. Eh, ariq side doang. Laguq lamun wah mate, seninaqne ndeqman ke tutuq edah, apa? Ndeqman ke nyiwaq seninaqne wah midang mami-mami. Ndeq naraq edah te ite dengan kanggo. Ajaq te doang, pasti akan berpisah. Dengan nine meno juaq endah, side doang kakaq dunia akhirat. Lamun masih bajang, mbe masih bajang ne. Ariq-ariq si masih bajang. Lamun wah mate semamane setahun 2 tahun, merariq apa ndeq? No, no, coba lah, mai anganne deh. Astagfirullah. Masih bajang deh. Masih bajang. Haza mengatakan, "Fa innaka mufarakah." Kita akan berpisah. Nah, yang terakhir, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan dalam hadis qudsi, "Wa'mal ma syi'ta fa innaka mujzi'un bih." Silahkan kerjakan apa yang ingin kau kerjakan, maka sesungguhnya engkau akan dibalas dengannya. Maraq basante jamaq-jamaq kah? Lamun bagus tegaweq leq dunie ne, bagus tedait leq dalem kubur. Ya, secara kesimpulanne, lamun bagus lenge tegaweq leq atas dunie, ba lemaq ngumbe perjalanan leq dalem kubur. Rasulullah mengatakan demikian. Silahkan engkau kerjakan apa yang ingin kau kerjakan, tetapi ingat, engkau akan dibalas dengannya. Bagus dibalas dengan bagus, lenge akan dibalas dengan lenge. Secara hukum alam mengatakan, lamun tegirang zalimin batur leq atas dunie, girang tezalimin batur, girang tefitnah batur, si ndeqman temate pasti ite anak jarinte mauq fitnah. Ie basen Nabi tiang pelungguh, "Man zalama zulima," barang siapa yang pernah menzalimi seseorang di atas dunia, sebelum dia mati, dia akan dizalimkan oleh orang lain. Neke ite fitnah batur, tetu dengan no, seda aran, malu segala macam. Laguq suatu saat si ndeqman temate, ite ne gen tepemalu isiq dengan lain. Ie basen Nabi tiang pelungguh. Orang kalau sudah memfitnah seseorang, sebelum dia mati, dia pasti akan merasakan yang namanya fitnah. La haula wala quwwata illa billah. Ndeq naraq daya upaya ite, sebabne ite tejari manusia, pada-pada tejari makhluk Allah. Pada-pada ite jari panjak leq atas dunie. Ndeq naraq dengan sugih, ndeq naraq dengan miskin di pandangan Allah. "Inna akramakum indallahi atqakum." Sesungguhnya kalian yang paling mulia di sisiku, paling dekat dait aku, kata Allah, kalian yang paling bertakwa. Ndeq, bebase Allah Ta'ala mengatakan, kalian si paling sugih. Ndeq, tapi kalian yang dekat denganku adalah orang yang paling bertakwa di antara kamu. Maka ndeq teperlu bengaq dengan araq dengan sugih, nggih. Iya, sugihne dengan no ndeq, lueq tanaqne, kira sade ite jendeq. Ite doang ngajum-ngajum, kira sade ite jendeq. Tetu ndeq. Temanto TV, tegitaq bintang film, artis-artis. La ilah, la ilah. Bengaq-bengaq doang ite. Ya, kesembahyang burung ite sembahyang manto TV. Sinetron. Ya Allah. Bangga-banggaan te doang dengan gubuk araq dengan sugih. Sadeqne ite ja. Sai si patut tesanjung? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad. Maka ulama mengajarkan, lamun tegitaq dengan sugih, cukup kita mengatakan, "Masya Allah, la haula wala quwata illa billah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Badaqne ite Nabi ente. Barang siapa yang tunduk kepada orang kaya karena kekayaannya, sepertiga iman kita keluar. Lamun tegitaq semeton jarinte sugih, ya tao tenunduki. Karena kesugihanne, ndeq teganggu. Ajaranna tiang pelungguh oleh ulama dari hadis Rasulullah, kita tidak boleh tunduk kepada seseorang manusia karena kesugihanna. Laguq lamun karena ilmuna, karena dengan no sebagai dengan toaq, karena apa namanya wibawanya sebagai tokoh agama, tokoh masyarakat, kanggo. Karena keilmuannya, karena dengan alim, kanggo. Tapi kita tidak dibenarkan tunduk kepada orang yang kaya dengan kekayaannya. La haula wala quwwata illa billah. Karena mudah-mudahan jari apa, temerenung selapuq ta siq bedoe dosa salaq. Tetapi ada hal-hal yang harus ada konsep leq diriq ta tentang bagaimana yakin kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, tulak malik. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "I'mal ma syi'ta fa innaka mujziun bih." Kah pada gaweq apa jaq mele pada gaweq leq atas dunia? Gaweq bagus, gaweq lenge silaq, laguq akan dibalas dengannya. Pada gaweq bagus di dunia dibalas dengan kebagusan. Kalau gaweq lenge dibalas dengan kelengean. Tulak malik kepada pokok pembahasan si pertama, bro. Orang-orang yang tidak dipandang oleh Allah Ta'ala eraq leq jelo kiamat, dua dengan niki, qati'ur rahim, dengan si girang mutusang silaturahim kance semeton. Ke barang-barang saling ingatang. Si ndeqman temate kah, mudah-mudahan basapaan ite kance semeton jari. Mudah-mudahan nggih bimbingna ite oleh Allah Ta'ala. Si kedua, orang-orang yang tidak dipandang oleh Allah dan Rasulullah eraq leq jelo kiamat adalah si pertama qati'ur rahim, dengan si mutusang silaturahim. Yang kedua, wajaras su', tetangga yang jelek, tetangga yang jahat. Deket balente, ndeq bau solah isiq deket balente. La ilaha illallah. Ite ne separo lueq ite besiaq kance deket bale. Padahal lamun sakit tiante tengaq malam, sai gen te ngendeng tulung? Deket bale doang. Tetangga doang. Laguq ie kadang-kadang tetangga sering tesakiti separo. Gara-gara ndeqne sade nyinggah kepeng leq deket balene, leq tetanggene. Liwat, liwat. Ya Allah. Tetanggene deket balene pinaq bale. Eh, bau kite singgaq kepeng. Muni deket balene. Ngumbe gin ku bantu side, gin ku bantu ipe. Kan nyakat te membangun, aduh pelit dah side. Ndeq te nyinggaq dengan endah butuh kepeng dengan. Terus ya, lengan te becerita terus. Cerita te warung-warung no. Santar pelitne. Timaqne membangun bale no, ie berotang bangunan. Alurang dengan berotang bangunan. Side repot. Gara-gara ndeqne nyinggaq kepeng leq deket balen pinaq bale. Ceritaqne tetanggene sedin balene. Timaqne bangun bale no, taoqku dengan ketuq nagih doang. Alurang nang ketuq nagih kan side repot. Gaya sifat terjadi manusia. Laguq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, tetangga yang tidak baik, tetangga yang buruk, kalau dia tidak bertobat di atas dunia, maka nanti di hari kiamat dia tidak mendapatkan pandangan rahmat dari Allah dan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kah pelungguh yang bertetangga dengan pesantren, bertetangga dengan masjid, bersyukur. Maaf, maaf. Bukan tiang nyindir, tapi nih dari riwayat diceritaang nah itu oleh para ulama, orang yang bertetangga dengan pondok pesantren, sekolah, madrasah, dengan masjid harus pelinggih bersyukur kepada Allah Ta'ala. Gara-gara araq dengan ngaji leq masjid, gara-gara dengan araq dengan ngaji leq pesantren, leq gubuk tiang pelungguh, itulah yang menolak balak yang turun. Ne harus ite ne sebagai warga Nahdlatul Wathan tetamaq leq diriq te. Pegawean bagus itu di suatu kampung, itulah yang akan menolak azab dari Allah Ta'ala. Laguq separo ite la ilaha illallah. Dengan begawean bagus kance tebenci. Madrasah kance tebenci. Pesantren kance tebenci. La haula wala quwwata illa billah. Andai kata ndeq naraq madrasah leq gubuk te, ndeq naraq pesantren, ndeq naraq dengan bagus, ndeq naraq pengajian, maka azab Allah Ta'ala akan turun. Tetapi Allah tidak menurunkan azab pada suatu tempat, pada suatu kampung, Ketika ada kebaikan-kebaikan, ketika ada orang yang membaca Al-Quran, ketika ada majelis-majelis ilmu, ketika ada madrasah tiang pelungguh. Niki bahasa Nabi tiang pelungguh. Yang tidak diturunkan azab oleh Allah Ta'ala karena ada majelis-majelis ilmu, majelis zikir. Jangan sekali kita bertetangga dekat masjid, muni suara masjid, la ilah, ndeq taoq dengan tindoq, beleq-beleq suara gebang. Ya. Araq dengan berhizib leq pesantren, leq deket bale, kan beleq suara-suara corongna. Ya Allah, harus pelungguh bersyukur. Dengan ngaji, silih dah. Coba lamun araq dengan setel musik kah? Mele dia silih. Ha? Cinta Satu Malam muni bejoget-joget. Ha? Bedangdut sampai kelemaq. Araq dengan si muni. Apalagi sambil bejoget-joget malik. Rani dia silih ke? Rani pelinggih pi silih. Ya, tebani lagu dengan ngaji jaq. Kodeq-kodeq suara dengan tindoq. Lamun dangdutan jeka, ndeq tebani silih. Ndeq tepantok diri ta, kan ndeq tepantok dengan lain. Subhanallah. Seharusnya kalimat-kalimat Allah di suatu kampung itu, ya tentu araq batasna. Laguq ketika menggema kalimat Allah di suatu kampung, ada pengajian, ada muzakarah tentang ilmu, harus tiang pelungguh bersyukur. Itulah yang mengerim, yakni azab Allah Ta'ala turun. La haula wala quwwata illa billah. Nah, tulak malik bahwa salah satu kelompok yang tidak bisa mendapatkan pandangan dari Allah di hari kiamat adalah jar su', tetangga yang buruk. Deket bale yang ndeq bagus. Ngiring maaf, ya. Araq-araq doang so hilap ta kanca deket bale kan. Ada seorang imam, Allahumma shalli ala Muhammad. Ite ne separuh lamun te deket bale ne, peniris te ne memang sepele ruana laguq dari segi hukum agama kata saling watawasau bil haqqi watawasau bis sabri. Peniris te jaq lamun peniris batur jok balen te mele silih te. Carana dengan ne pinaq bale. Laguq lamun peniris te jaq tama jok, apa, peniris balas pelungguh? Ha. Peniris balen te jaq lamun jok balen batur jaq tedoq ite. Laguq peniris batur tama jok balen te, la ilaha illallah. Mele silih te. Buangan got separuh deh. WC tama jok balen te ite, mele silih te. Laguq lamun mambun WC balen te tama jok balen dengan jande. Dengan silih ndeq tesuka. Hal-hal ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam leq dalam sebuah hadis mengatakan, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim jarahu." Barang siapa yang beriman kepada Allah dan Rasul-Nya dan hari akhirat, maka hendaklah dia muliakan tetangganya. Tetangga ya mana-mana tekelaq, kelaq kanduq, kelaq kanduq lueq-lueqan aiq. Didiq aiq doang laguq. Araq memang bahasa riwayat mengatakan, kalau kalian bertetangga, lamun tekelaq kanduq lueqan aiqne tetoloq. Supaya kita bersedekah dengan tetangga, aiq jangan niki. Laguq dendeq aiq doang. Toloq ke seke dua. Misal tekelaq pindang kan toloq mana-mana. Dendeq otakne doang araq so isine endah kan. Dendeq gara-gara riwayat muni meno sedekahlah lebih tetu-tetu aiq-aiq pindang doang. Buang leq deket bale kan. Subhanallah. Memang sepele maraq model niki laguq ancamanne eraq keras leq akhirat. Nah, ulang malik. Dua kelompok. Kalau tidak dia bertobat di atas dunia, dia tidak akan mendapat pertolongan dari Allah Ta'ala. Si pertama beruq, qati'ur rahim, dengan si girang mutusang silaturahim, laguq lamun te bertobat, saling sapaan bendeq. Yang kedua adalah tetangga yang tidak baik atau jarus su', tetangga yang buruk. Kah mudah-mudahan perekeqne ite oleh Allah Ta'ala. Jari sampai ngaji ne? Jam 8 niki, Ustaz. Ah, pas sejam kan? Ini sejam ke? Hah? Ada dah jam 10. Nah. Ibu-ibu aja. Au kalau karing hadis meno. Karing-karing 10 menit kah? Ndeq jari bonus. Tiang mele sampai jam 11. Laguq untung araq sopir ne mega idap ne. Nah, baca Sekeq hadis ngomong nggih. Isnani yakrahuma ibnu Adam, yakrahul maut, wal mautu khairul lahu minal fitnati, wa yakrahu qillatul mal, wa yakrahu qillatul mal, wa qillatul mal aqallu lil hisab. Ini sebagai penutup hadis nggih. Dua perkara yang dibenci oleh anak Adam. Tetapi menurut Allah Ta'ala itu baik, bagus. Laguq ite ne ndeq tedemen. Apa si perkara sangat tebenci leq awak tane sebagai manusia? Si pertama adalah yakrahul mauta, dia benci kematian. Ite ne araq dua perkara si ndeq tedemen leq awak te. Apa ndeq tedemen? Mati. Pelungguh demen mati, mami? Lailah. Adeng kene. Ibu-ibu, demen te mati ke? Hah? No, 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 naraq bejawab. Mbe aran te mati atau ndeq? Padahal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, dua perkara yang dibenci oleh manusia. Yang pertama, mereka membenci kematian, sedangkan kematian itu baik baginya daripada fitnah. Ketimbang teidup ndeq keruan judulne sebenarne, ketimbang ndeq tepacu, ketimbang fitnah luweqan leq awak te, maka kematian itu lebih baik. Laguq ndeq tedemen mati. Ne papuq timaq wah toaq, pira umur pelinggih pe? Araq 70. Gratis. Nah, nengka pelungguh, lamun pelungguh bedoa, napi doa? Ngendeng umur belo apa ndeq? Mele pelungguh belo umur? No, doang mele doang. 70 masih tengendeng umur belo umur. Membuktikan ite selapuq tane ne masih yaq man tesiap mati. Padahal alasan te doang, masih kurang ibadah te. Padahal pada doang deh. Subhanallah. Iya jari penyakit te ite ne leq atas dunia. Benci ite kematian. Padahal kematian itu adalah lebih baik bagi kita daripada fitnah. Mana fitnah ne? Huru-hara ndeq keruan judul dunia mangkin. Fitnah merajalela. Laguq karing sekali kematian ne sekat ite demen. Seharusne basan ulama, mati no harus demen ite. Kembeq napi tedemen? Karena kita akan bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pelungguh pe, demen mati atau adeng juluq? Atau mele berombok malik? Ya Allah. Tesaling ketuan sekeq-sekeq ne ndeq araq ite melet mati ne. Apalagi side darah-darah anak-anak ne, ya? Berembe anak? Mele mati atau masih idup? No. Si wah toaq, papuq niki, masih pelungguh mele idup? No, masih, kena. Allah. Selapuq te lamun tesaling ketuan mele pelinggih mati ki, pasti te bejawab ndeq. Ya sabda Nabi tiang pelungguh, basa Nabi tiang pelungguh. Dua perkara yang dibenci, yang tidak senang oleh anak Adam, yang pertama adalah benci kepada kematian. Padahal mati no lebih bagus daripada fitnah. Nah, yang kedua adalah wa yukrahu qillatal mal. Manusia tidak senang doe, kurang doe bandane. Kan, kata saling ketuan. Demen pelungguh pe ndeq kurang doe banda jari dengan miskin? Demen tetu, demen. Mbe demen te jari dengan sugih, jari dengan miskin? Noh. Tetu. Ka. No, melet ite sugih. Laguq ya basan, cocok doang basan Nabi tiang pelungguh. Yang kedua yang dibenci oleh manusia adalah ndeqne demen jari dengan miskin. Mami, demen jari dengan miskin? Ndeq. Mele ente jari dengan sugih, lueq bangkat, lueq kepeng, beleq bale, bedoe montor. Padahal basan Nabi tiang pelungguh, qillatul mal aqallul hisab. Lamun tejari dengan kurang doe bandan, tada jari dengan miskin leq dunia, sekediq hisab te eraq leq akhirat. Ndeq lueq hisab te. Jari laun leq akhirat niki, nggih. Laun tanggorne ite sekeq-sekeq niki. Lamun dengan sugih juluq, ngumbe, angkaq tiang bedoe bangkat, mbe lengan mauq bangkat? Ngene, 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 ngene. Pira baum bangkat? Pira baum sekali panen? Ngene, ngene, ngene. Mbe lain besedekah, mbe lain bezakat. Macam-macam lueq tekatuan Allah Taala. Laguq lamun tejari dengan miskin, kurang doe bandan te. Mbe? Enggak na doang, rezeki tiang cukup-cukup mauq mangan, ya Allah, cukup mauq bekelor. Amun ngono kah, tama, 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 pecah. Tama, tama, tama. Tama surga pecah, tama. Kan, kan. Mbe tepilih? Kurang doe banda atau lueq? No, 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 bejawab. Mbe aranan kurang doe banda apa lueq? Nah. Subhanallah. Kena doang ite siq basa Nabi tiang pelungguh nggih. Ya, basa Nabi tiang pelungguh. Kedua yang dibenci oleh manusia adalah sedikit harta atau jari dengan miskin. Milena lueq kepeng benang. Padahal sabda Nabi, "Qillatul mal," sedikit harta itu adalah aqallu lil hisab. Sekediq, paling sekediq hisab taq eraq leq akhirat. Ndeq na lueq. Maju ite. Mustafa, mbe? Mbe ndaraq, ya Allah, cukup, cukup. Laguq bedoe montor lueq hisab nano. La ilaha illallah. Allah. Ya Allah, ni gambaran leq akhirat dong. Pelungguh bedoe sampi lueq tehisab laeq. Doe kebon, timaq ndeq naraq talatan tetep teketuan siq Allah Taala. Pira hektar kebon no? Apa aja, wah, zakat ke. Macam-macam, bilengan bau kepeng. Laeq. Ka, neka mbe tepilih neka? Lueq doe banda atau kurang? Sedikit-dikit perlu. Subhanallah. Qillatullah. Kah, maksudna apa? Neka teseriuq diri te masing-masing maksudna. Kah, tesaling baca diri te masing-masing. Kita yang tahu kedekatan kita kepada Allah seperti apa. Taoq te diriq te rapet kance Allah, ite siq taoq. Ya, dalam Al-Quran mengatakan, "Wala tuzakku anfusakum, fala tuzakku anfusakum, wallahu ya'lamu limanit taqa." Jangan pernah engkau menganggap dirimu paling bersih, atau janganlah engkau mensucikan diri kalian. Allah yang lebih mengetahui siapa yang bertakwa di antara kamu. Ite mauq muni meno ne jaq isin neraka manusia ne. Tecelaq batur isin neraka ne jaq, ne bahaya ndeq tebau. Mungkin besok lusa ia lebih bagus dengan ite. Ndeq tetaoq rahasia, rahasia Allah. Nah, oleh karena itu, Nabi tiang pelungguh sudah digambarkan jauh-jauh 1444 tahun yang lalu, Rasulullah sudah memberikan peringatan besar kejadian-kejadian yang kita alami sebagai umatnya. Walaupun demikian, mudah-mudahan kah bimbingna tiang pelungguh oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Sekedar niki, wah niki nggih, kata barang-barang, baca syair Maulana Syekh, andin no teulangi balik inaq amaqku. Inaq amaqku semeton jariku pada, ndeq naraq ite gin kekal leq dunia. Dakaq tesugih, dakaq tebangsa mulia, ndeq naraq guna lamun ndeq naraq agama. Pacu gamaqne ngaji sembahyang puasa, mudahan gamaq tepada tama surga. Nah, tebarang-barang baca silaq. Inaq amaqku semeton jariku pada, ndeq naraq ite gin kekal leq dunia. Dakaq tesugih, dakaq tebangsa mulia, ndeq naraq guna mun ndeq naraq agama, ndeq naraq guna mun ndeq naraq agama. Pacu gamaqne ngaji sembahyang puasa, mudahan gamaq tama surga. Pacu gamaqne ngaji sembahyang puasa, mudahan pada tame surga. Kah pada akhirnya mudah-mudahan tiang pelungguh tetap istiqomah di Nahdlatul Wathan. Mudah-mudahan tiang pelungguh tetap mengiring Ketua Dewan Mustasyar Nahdlatul Wathan dan Ketua Umum Pengurus Besar Nahdlatul Wathan. Mudah-mudahan tiang pelungguh, harapan paling besar kita adalah mudah-mudahan bau tengiring Bapak Maulana Syekh dengan dunia sampai akhirat. Bisirril Fatihah. Nih, tebaca pantun batur kirim niki nggih tentang organisasi. Bismillah. Ummuna kita Hajah Raihanun, putri Maulana yang penuh santun. Berkahnya selalu turun, tidak beda seperti harta karun. Pelanjut beliau Raden As-Sani, cucu Maulana dari Ilahi. Mulianya tak mengaku diri, gelar mulianya dari Sang Murabbi. Nahdlatul Wathan, organisasi mulia, warisan dari Bapak Maulana. Para pecinta akan terjaga dari dunia dan akhiratnya. Berjuanglah selalu tanpa jeda, dari masa muda sampai lansia, demi mendapat redha dari Maulana, ngiring beliau sampai surga. Sami'na wa ata'na pegangan kita sebagai pecinta dan muridnya. Jangan kita bermuka dua, nanti kita celaka dunia akhiratnya. Ini araq batur alumni Solatiah kirim. Wallahu a'lam bissawab nih. Intinya mudah-mudahan tenunas kepada Allah, dibimbing kita dalam segala hal yang baik secara umum dan tetap dibimbing kita oleh Allah Ta'ala istiqomah di Nahdlatul Wathan. Amin ya rabbal alamin. Kurang lebih tiang mohon maaf nggih. Yang benar itu datangnya dari Allah. Yang hilap itu datangnya dari tiang sendiri. Mudah-mudahan bau tebadait malik. Karing sekali lueq Tuan Guru pelungguh, nanti Adinda Ustaz Zaki akan mengundang-undang tuan guru-tuan guru, baik itu alumni Solatiah yang sudah kembali, si bajang-bajang lueq mangkin. Wallahu muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Rasulullah, assalamu alaika ya sayyidi ya Rasulullah.